Tëëkɛ ŋuan ti bä la̱t kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋuan ti kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkɛ mɛn ti kɔn thi̱n. Mɛ nhiam ɛ mat. Rɛwdɛ ɛ mal. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ nhök. Ŋuandiɛn ɛ ciaŋ cuɔp. Kɛn ŋuan ti rɛy tëëkä mi tekɛn kɛ ji̱, ji̱n bi cieŋ kɛ ciaŋ mi gɔaa rɛy tëëkä. Bi tëkdu min ti thi̱n ba tëk mi gɔaa. Duundɛ ɣöö bumɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö to̱ ji̱n bi ŋuan ti bikɛ la̱t, lät kɛn diaal mi ti kɛ lɔc mi ci rɔɔdɛ lot. Mɛ nhiam mat. Man mi lotdɛ ɣöö ji̱n deri ni pur kɛ kaadu kä ruaadu. Duundɛ ɣöö dee naŋ ni gua̱a̱th mi tɔt. Deri naŋ nhiam. Mi ciar ma la nɛy rɛw nɛy diɔ̱k ɛn gua̱a̱th mi dee thuk kɛ kɔr jukä bi thuk ɛn guɔ̱mɛ kɛ jɛn thaak kɛl ɛmɔ. Nɔmɔ cɔalɛ mat. Mat ɛ ɣöö banɛ mi di̱i̱t banɛ jɛ la̱t kɛɛl kɔn diaal. Jɛn mi go̱o̱r ɣöö dee kɔn tekɛ ŋu, dee ni tekɛ mat. Mal. Mal ɛ ɣöö ji̱n mi tëë mi ca yian piny ci bi däk. Mi tëë mi ca la̱t ɛ ɣöö nɛm banɛ jɛ la̱t inɛ ci bi däk. Ci dee jiɛɛn kɛ wäär wi̱i̱ kaak raar rɔ̱diɛn wi̱i̱ jɛ cac piny. Ɛn ɛmɔ ci ko̱r ci nööŋ, ci tɛr ci nööŋ, ci jiath luaac ci nööŋ. Mi go̱o̱r ɣöö ji̱n deri mal deri kɛp lam bum rɛy tëëkädu. Ci duŋ raar rɔ̱diɛn ci bi ya̱. Ko̱mi ti kɛ mal rɛy lɔaacdu. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ nhök. Nhök ɛ ɣöö nɛ mi cu ji̱ kiɛ cuɔ̱cɛ deri ɛ luäk. Mi cä ji̱ nɛn ɛ cu ji̱ kä ta̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r dee ka̱m ji̱. Mi ciɛ nɛn ɛ cuɔ̱cɛ kä ti kɛ duɔ̱ɔ̱r dee yɛ ka̱mä. Ji̱n bä ko̱ri lɔcdi kɛ nhök dee riɛn ɛ jiök nɛmɛ cɛ gɔaa nɛmɛ gɔaa ɛ ko̱ ti kɛ nhök rɛy lɔaacdu. Ci nhökdu cɛ bia nhök mi mɔ nyuth dee rɔɔdu liak rɔɔdu. Ŋuandiɛn. Ŋuandiɛn ɛ ciaŋ cuɔp. Ciaŋ cuɔp ɣöö nɛ ɣöö kɔn banɛ mi kui̱c kɔn banɛ jɛ nööŋ gua̱th ɛ raan ti kɔn thi̱n. Ci kɛ mɛn tämɛ ci kak ci dee lɛ pur kɛ tetdu kiɛ kɛ pur. Mi ti kɔn kɛ technology dee kak dee cu pur kɛ ŋu, kɛ tireleni kiɛ dee jɛ pur kɛ thurbil. Dee kak bä dee jɛ nyɔk puɔ̱r bä kɛ dup ti gööl ce̱tkɛ ɣöö tämɛ dee ka̱a̱k tin kɔn dee ca pith dee kɛ moc kɛ wal kɛ ɣöö ci leydan kiɛ kɔmdan la ka cam cɛ kɛ dee lɛ cam. Nɔmɔ ɛ technology. Mɛn dɔ̱diɛn dee raan dee rɛ wä duel wal dee mɛn te rɛydɛ dee jɛ nɛn. Ce̱tkɛ ɣöö di, ce̱tkɛ ɣöö mi ci to̱o̱l, mi ci cuat, mi ci to̱o̱l kiɛ te mi ci jiäk rɛydu dee jɛ nɛn kɛ technology. Kɛ dee ti kɛ ciaŋ cuɔp. Mɛ ti ŋuan kɛn mɛn video ruac kɛ kɔn kɛ jɛ ɛn tämɛ ɣöö ti technology tëë thi̱n ɛ ciaŋ cuɔp. Mi thilɛ ciaŋ cuɔp dee ti ŋuan kɛn dee kɛ jiäk dee kɔn cu ti dee wi̱c kɛ ta̱ydan ti na dee wi̱c kɛ jɛ. Kä thilɛ mi dɔ̱diɛn mi dee lɛ la̱t. Dee kɔn cu ti thi̱n. Kɛn ŋuan ti tin go̱o̱rɛ lo̱ŋ ɣöö tuɔ bia rɔm ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö ji̱n go̱o̱rɛ ɣöö tuɔ bi tekɛ mat. Yɛ rar diɛn bia rɔ mat kɛ ɣöö bia mi gɔaa bia jɛ la̱t lät. Ji̱n go̱o̱rɛ ɣöö tuɔ bi tekɛ mal. Ko̱mi ti kɛ mal thil rar diɛn mi bia lɛ tɛɛr ci rar diɛn ci bi lɛ la̱r mi jiääk. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn go̱o̱rɛ ɣöö ji̱ rɛydi bɛ tekɛ nhök. Kɛ ɣöö rar diɛn mi ci nɛn ɛ cucɛ bi moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ bɛ jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä bi la̱r mi gɔaa bä kɛ ɣöö tuɔ bɛ rɔɔdɛ gɛr rɛy tɛɛkädɛ. Ŋuandiɛn ni cuɔp. Mɛn di̱t ni jɛ lo̱ŋ go̱o̱rä bi nyɔk ɛ tiɛm ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ wä nhiam. Ŋɛth ɣöö to̱ kɛn ŋuan ɛ ci kɛn bi tuɔɔk mi ji̱n mi kɛn kuɛn Kuoth mi kɛn ni ŋäth kɛ rɛy lɔaacdu. Bi Kuoth bi ŋäth kɛ ɣöö Kuoth cɛ lar ɛn la buay ɣɔaa. Ɛ jɛn ni nhök ɛ dundä. Ɛ jɛn ni nhɔk yɛ rudun nhɔk yɛ nɛɛbä. Ciɛ mɛn cɛ lar ɣöö to̱ ram mi nyuur gat ɛ tɔt ɛmɛ nyuur nɛ. Kuoth di̱t ni jɛ rɛy tekä. Mi ci ŋa̱c ɣöö Kuoth to̱ ram mi di̱t ni jɛ rɛy tekädu go̱r ɣöö to̱ ci tin kɔn i̱ jɛ cak cikɛ bi lɛ moc kɛ gua̱a̱p pec cikɛ bi lɛ harm kiɛ ji̱n bä ci bi lɛ go̱r ɣöö bi yiëë kiɛn bikɛ lɛ bath. Bi go̱r ɣöö ji̱n bi mat kɛ mal kɛ nhök kɛ ciaŋ cuɔp bikɛ la rɛy tekädu.